Ucapan bela sungkawa juga diucapkan oleh calon wakil presiden nomor urut 02, Sandiaga Uno. Sandi prihatin atas musibah yang terjadi dan mendukung pemerintah dalam upaya pemulihan pasca tsunami ini. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya berduka cita atas musibah tsunami yang terjadi di Pantai Anyer di Provinsi Banten. Semoga kita semua diberi kekuatan menghadapi cobaan ini. Dan semoga keluarga yang sekarang terdampak musibah diberi ketabahan, ketegaran. Mari kita dukung aparat pemerintahan dalam pemulihan pasca tsunami, pasca air pasang di Banten. Terima kasih. Assalamualaikum.